MOS Surinira Krisia Tangkapen Hamren Rongsopi Kang Tovar Misen Kaselam Ponjia Phan Hamren Waisong College Pen Langsumepi Kacheleng Langkar Om Kroiput Ajam Kithi Atovar Ki Hutpen Havararat CM aphan Kachuru West Karbenglong Hamren Rongsopi District MP aphan Kipaching Thurjia Phan Tovar Misen Ki Pijia Phan Karbenglong Thomas Council Kichari CM Dr. Tuliram Ronghang Alamchak Ki Pia Tengsi Kam Klem Ponbomlo Nonoma Tovar Longli Ki Hut Ajam Ke Thepen Arlong Sangti Ke Thokpon Ke Theklong Ajok Karbenglong Thomas Council Kichari CM Dr. Tuliram Ronghang aphan Havararat Akiru Kipi Hamren Waisong College Pen Langsumepi Langkar Om Kroiput Atovar Ki Hut Lake Hamren Municipal Board Ki Parlo Ward number Trok Pen Troxi Lakha Pli Socheng MEC Constituency Arlosi Tovar Hutpon Bomlo Surinira Crazy MOS Tangkapensi Labangso Tovar Mission Ki Hurasayamo Klempon Bomlo Havaranat Aninga Chethepen Tovar Kachulanga Tengsi Sayamo Ki Deng Kichun Ki Theklong Lapen Mission Ikseba Tovar Kachileng Dunlong Popu Ning Chethepen Karbenglong Thomas Council CM aphan Kiropen Ahirjume Havararat Piduninti Poriborton mate kaching thor po sayamo akhai Dr. Tuliram Ronghang Karbenglong Autonomous Council Kachari Pon Alam Chakateng Pen non Hamren Rongsopi along Yazimet Waisong College Pen dak Rongkini Pen Langkar Om la Pen Halang Sumipi an Kapachileng Yatowar Ajam Kethenon Kutpon Bomlo NN Construction Ahin Pen la sila katu kabe Atowar Misen Ki Hut Lapen kapitang pamilya aphan radatum akari radatum akimang ningkan ko anpen non akichun ke theklong apot radatum pen kai Dr. Tuliram Ronghang aphan akiru ki non ateng lang churuing tung lo athima la Hamren Municipal Board area la ward number 6 kaparlo arlo non bangke tuar thipi ka sonri theklong lo athima kedam tangar ni ke Kwano ne nono son la becheng hut mate barikha hut ke school ke dam aso mar tum la pen jasemet pen la than bang tum stame ke dam ka tora la sonang dolo wa phis tame nona bang ke la elitum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang Karbenglong Autonomous Council la CM stame alangli kamat hapon mission lo Hamren PWD Asai Kam Saipu Mate Executive Engineer Pen Kilangdun Pamilya Phan Havararat Pen Chuningri Hamren Rongsopi Kang Tovar Akrong Tin Kaselam Pen Aliralon Ki Pija Phan NN Construction Phansi RPP Pon Alang le tumpen ki pachini pon ke MLA la pen MSC ahem kedam Tovar Pen ke chenglok divider atovar ansitame Kaselam Ponje Phan lamthi chipaklang pon Tane prakini hoise ni Waisong College ko apna etu jaga ko nam pahoisu langam etu eta paisu aru apna MSC route paisu আৰু MLA route পাইছোঁ এইখিনি কাম প্ৰায়খিনি আমি কৰিয়ে আছোঁ হৈও আছে কাম যথেষ্টখিনি আমাৰ কাম হৈছে এতিয়া ড্ৰয়িং চিষ্টেম আছে ড্ৰয়িং চিষ্টেমতে আমি কামবিলাক কৰি আছোঁ ড্ৰেইন আছে কালভাৰ্ট আছে এইবিলাক আছে চব আছে আচ্ছা এইটো ৱাইছং কলেজটো লাংকাৰ কেই কিলোমিটাৰমান আছে এইটো আপোনাৰ 7 কিলোমিটাৰ আছে 7 কিলোমিটাৰ আৰু ৰাস্তাটো কেই কিলোমিটাৰ টোটেল আপোনাৰ এটা এটাকে ভাগ হৈ আছে ইটো আছে 2 কিলোমিটাৰ আপোনাৰ হেৰি কি কয় MSC কলেজ MSC ৰুট la anak kami klaim polisi nili aku akacuro pitu pon polang itu mafan la selang itu la poson klaim thege podlin pen ke kacuro si pilo seta la juga dam tang tal bangsa tuar klaim pen ebeng an asap pu election aprang asap election ang lile ko pu kachepi klang panconan na pu sige matha hut oi pai me ington ko yimon pu sinili tu meningi bilo seta non lan election tangdet seta lang itum claim bom thekong lo poninga rong lo churu lo lasi an la dagla rabis thok chom ington ko bangkali nangli tum prabjin penamat chunri thule tholo itu masa Tuliram Ronghang aphan churo par piklo alangli prabjin bel bangso tuar black topping pik sip ani claim poji phan ke chunri thule tholo no kedam tang ateng pulo tang te asap sup ni tum master tum seta lalok se Halloween adap nilitum dam ignang na sitame ko alo ne so hut kachet tong pon kisung pon ke dolo sitame piniani ane bang ke dak BJP sarkar mangkele pin na cari pen pini na langkar omatawar non
แล้วso ating pulo tangte keteklong ating pulo tangte nili tum eprang ta kedam kewang seta joy kepo Hamren pen Daniel hi Karbing Long Life